warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fitri, NIM 4235484. Di sini saya akan memenuhi tugas mata kuliah Sejarah Islam Asia Tenggara dosen pengampu Bapak Saripudin. Sejarah Islam Asia Tenggara terbagi menjadi dua, yaitu di daratan dan maritim atau kepulauan. Geografi Asia Tenggara di daratan atau ATD di antaranya adalah Kamboja, Laos, Myanmar, Thailand, dan Vietnam. Sedangkan di maritim atau kepulauan atau ATM atau ATP di antaranya adalah Brunei, Filipina, Indonesia, Malaysia, dan Singapura. Teori kedatangan Islam di Asia Tenggara. Islam dari semenanjung tanah Arab. Bukti yang mendukung teori ini mempunyai beberapa di antaranya. Yang pertama, menerusi perdagangan. Kedua, melalui catatan Cina. Ketiga, pedagang Arab. Pedagang Arab terbagi beberapa di antara menguasai perdagangan, menetap, membina perkampungan melalui perkawinan, interaksi dengan pedagang tempatan, menerapkan kehidupan dan nilai Islam, dan yang terakhir, kejujurannya menarik minat. Keempat, wujud perkampungan Islam Tasih di Sumatera Utara. Kelima, wujud persamaan tulisan dan kesusasteraan AT dengan Arab. Keenam, perkataan Arab dalam tulisan Jawi. Ketujuh, adat resam dan kebudayaan dipengaruhi budaya Arab. Kedelapan, karya tempatan tentang pengislaman raja-raja. Dan yang terakhir, bahasa dan gaya penulisan dalam bahasa Arab digunakan dalam kitab agama. Islam dari Cina. Bukti yang mendukung teori ini ialah yang pertama, pusat perniagaan terkenal di karangan orang Arab ialah Kanton. Yang kedua, pedagang Arab menyebarkan Islam kepada pedagang Cina. Ketiga, pedagang Cina Islam menyebarkan Islam ke AT ketika berdagang. Keempat, pedagang Islam dari Kanton berpindah ke AT pada 876 Masehi. Yang kelima, penemuan batu bersurat Terengganu di Kuala Berang, Terengganu. Dan yang terakhir, persamaan unsur seni bina Cina pada masjid-masjid di Nusantara. Islam dari India. Bukti yang mendukung teori ini terdapat beberapa di antaranya. Yang pertama, hubungan perdagangan antara India dengan Asia Tenggara. Yang kedua, pedagang Islam India menyebarkan Islam pada pedagang dan masyarakat setempat. Dan yang ketiga atau yang terakhir, batu marmer pada batu nisan Malik Al-Sahih di Pasai mempunyai ciri buatan India. Penyebaran Islam di Asia Tenggara. Cara dan penerimaannya melalui perdagangan, perkawinan, pengislaman raja dan bangsawan, keistimewaan agama Islam, peranan mubalik, pusat kebudayaan dan kerajaan Islam. Pedagang muslim yang membawa barang dagangan serta ajaran Islam ke masyarakat. Nah, ciri-ciri melalui perdagangan ini dapat dilihat sebagai berikut. Jalur perkawinan ini melalui perkawinan antara pedagang muslim dan penduduk setempat, sehingga terbentuk komunitas muslim yang berkelanjutan. Pengislaman raja dan golongan bangsawan. Masyarakat Melayu taat pada raja, pemelukan Islam akan diikuti oleh rakyat. Contoh, pengislaman Megat Iskandar Shah diikuti pembesar, keluarga diraja, dan rakyat jelata. Kelahiran kerajaan Islam diantaranya Kerajaan Perlak, Kerajaan Samudra Pasai, Kerajaan Malaka, Kerajaan Aceh, Kerajaan Demak, Kerajaan Mataram, Kerajaan Sulu, dan terakhir Kerajaan Mindanao. Peranan pusat kebudayaan terdapat wujud di Perlak, Samudra Pasai, Riau, dan Aceh. Di Malaka, buku sastra dipengaruhi oleh gaya penulisan Arab, contohnya Hikayat Amir Hamzah dan Hikayat Muhammad Ali Hanafi, Semangat Menentang Musuh. Di Aceh, banyak karya puisi syair terhasil dan menarik perhatian pembaca menghayati Islam. Nah, peranan mubalik oleh Syekh Ismail Fakir Muhammad di Asia Tenggara, Syarif Amir Sayyid Al-Shirazi Tauhid Al-Asfahani di Pasai, dan terakhir Syekh Aziz Maulana Abu Bakar dan Maulana Yusuf di Malaka. Awalnya, ulama mengajar perkara asas secara tidak formal.
sedangkan pembelajaran secara formal diadakan di masjid, istana, dan di rumah. Keistimewaan Islam diantaranya terdapat konsep Tuhan yang esa, keadilan hak individu dan masyarakat, kehidupan yang harmoni, menyanjung akhlak yang mulia, konsep kebahagiaan dunia dan akhirat, dan berpikir secara rasional. Pengaruh Islam di Asia Tenggara. Terdapat beberapa di antaranya adalah sistem pemerintahan. Sistem pemerintahan adalah cara atau struktur di mana kekuasaan dan administrasi suatu negara diatur dan dikelola. Yang pertama, wujudnya institusi kesultanan. Kedua, mufti menjadi penasihat sultan. 3. Islam sebagai agama rasmi. 4. Undang-undang zakat diamalkan. Dan yang kelima, wujudnya semangat jihad. Sistem pendidikan. Sistem pendidikan adalah struktur atau kerangka yang mengatur proses pembelajaran di sebuah negara atau wilayah yang mencakup institusi-institusi pendidikan, kurikulum, kebijakan, dan metode pembelajaran yang digunakan untuk mengembangkan potensi individu. Pendidikan disampaikan kepada semua lapisan masyarakat, istana, pondok pesantren, madrasah, dan surau sebagai institusi pendidikan. Cara hidup. Contoh cara hidup yang pertama, kaum wanita memakai tudung kepala dan lelaki memakai songkok. Yang kedua, mengamalkan konsep persaudaraan sesama Islam. Ketiga, persamaan taraf sesama manusia. Keempat, sifat tolong-menolong, hormat menghormati, dan amalan bergotong royong. Bahan dan kesusasteraan. Di antaranya yang pertama, wujudnya tulisan Jawi. Kedua, banyak istilah Arab digunakan dalam bahasa Melayu. Ketiga, bahasa Melayu digunakan sebagai lingua franca. Keempat, hasil kesusasteraan Melayu terpengaruh dengan gaya dan tata bahasa Arab. Terakhir, bentuk sastra Melayu dipengaruhi bentuk sastra Islam. Kesenian. Seni khas batu nisan dan ukiran kayu. Seni bina Islam mempengaruhi bentuk masjid, kubah, mimbar, mihrab, dan menara azan. Ekonomi. Ekonomi terbagi beberapa, di antaranya institusi ekonomi seperti Baitul Mal diperkenalkan, amalan zakat dan sedekah, rajin bekerja, mencari rezeki yang halal, amalan riba, penindasan dan penipuan dilarang dalam peniagaan. Dan yang terakhir, berjimat cermat dan berusaha untuk mencapai kemajuan dan kemakmuran.